Alhamdulillah, akhirnya setoran oplet hari ini. Yang ini buat bayar sekolah si Ji. Yang ini buat bayar madrasahnya si Pitung. Yang ini buat ongkos mereka berdua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Be, kita pengen sekolah di International School, Be. Apaan? Be, kita berdua pengen pindah sekolah. Emang sekolah ente kenapa? Yang itu kagak keren, Be. Kerenan yang ono, Be. Apaan tadi namanya? International School. Sekul. Apaan sekul? International School. Sekolahan apaan itu? Sekolah yang ngajarnya bule-bule, Be. Hah? Bule? Emang bule bisa baca Yasin? Ya kagak lah, Be. Nah, terus ente ngapain pada pengen pindah ke sono? Pinter, Be, di situ orangnya pada jago bahasa Inggris. Babe nyekolahin ente itu di pesantren, madrasah yang ada ustadz, ustazah, kiai, biar ente pada pinter baca Quran. Tapi Be, di situ namanya keren-keren, Be. Duvenka, Gabriel Jackson. Susah bener itu name itu Almair, Pangeran, Hairi, Kebaikan, Nurela, Cahaya Malam. Terus kalau udah pada bisa bahasa Inggris, ente pada mau ngapain? Ya biar bisa ngobrol sama orang Inggris lah, Be. Udah deh, ente gak usah lagu-laguan deh. Emang tuh bule punya kebon? Kagak sih, Be. Berarti lebih berduit babe dong. Kayaknya sih gitu. Dia kudu trek-trekan dulu, ngajar dulu, baru dapet duit. Lihat nih babe. Iya, kita tahu. Nyender mulu. Setoran dapet. Ada yang ribet, pala lo yang bayarin. Nah, itu ente tahu. Susah emang kalau ngomong sama babe. Udah deh, ente sono deh, talinya ente deh. Ente cium tuh tangan itu, biar dapat berkahnya. Biar jadi kan sekul.